belum lagi dia kawin 50. Qala in janat fazliduha, tuma in janat fazliduha, kalau zina lagi dia, berzina lagi dia, jilid lagi dia. Tuma in janat fazliduha, kalau dia zina lagi, jilid lagi dia. Tuma bi'uha walau bidhafirin, kemudian juallah ya hamba tersebut walaupun dengan harga tali yang dipinta. Dan kata sangat murahnya lah. Kalau nak dijual pun juallah dengan harga itu geneh. Itulah istilah kita kata. Kenapa? Dah berapa kali zina, berarti akan datang pun tetap berzina juga dia. Begitu katanya. Qala Ibnu Syihab wala adri aba'da salasa atau arabi'ah. Apakah Rasulullah katakan summa bi'uha itu setelah kali yang ketiga dan keempatnya? Wa dhabir al-habil. Dhabir itu adalah tali. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala ata rajulun minal muslimina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, datangkan seorang laki-laki daripada Rasulullah SAW. Datanglah seorang laki-laki daripada orang muslim Rasulullah SAW, wa huwa fil masjid, yang Rasulullah itu dalam keadaan di masjid. Panadahu, maka memanggillah dia, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Jadi laki-laki ini namanya Ma'iz bin Malik. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, inni zanaitu, aku telah tersalah, aku telah berzina. Fa'aradu anhu, maka Rasulullah berpaling daripada dia. Tengok. Jadi hudud ni bukan tak ingin langsung kau berzina, langsung. Tak. Rasulullah berpaling daripada Ma'iz. Hatta tanna dzalika alaih. Fatana atilka wajhihi, maka mengarahlah dia ke hadapan wajahnya. Faqala ya Rasulullah, karena Rasulullah paling datang Ma'iz, datang lagi dia mengarah kepada wajah Rasulullah. Ya Rasulullah, inni zanaitu. Fa'aradu anhu, maka Rasul berpaling daripada Ma'iz. Hatta tanna dzalika alaihi arba'a marrat, sehingga berulang-ulang kali seperti itu 4 kali. Walamma syahida alaihi nafsihi, walamma syahida ala nafsi, maka dia mensaksikan atas dirinya telah berbuat zina 4 syahadatin, 4 kali. Da'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, maka Rasulullah memanggilnya dan kata, abika jununun, abika jununun. Rasul kata-kata, kurang ajarnya kau berzina ya. Oh setan. Tak. Kalau kita tentu kata, saya telah berzina. Nak ngaku, nak ingin bersihkan badan ni, nak bersihkan badan kita, tubuh kita daripada pelaksanaan apa? Saya dah berzina, saya tak macam mana untuk bertobat. Oh, kau berzina. Oh, setan gila kau ni ya. Masuk neraka mana kau ni? Oh, jahat gila. Kau awas supaya aku bunuh langsung. Enggak. Rasulullah nak tengokkan dulu. Abika jununun, gila kau ni? Ngaku-ngaku gini, gila kau ni? Kata Rasulullah SAW. Nah, tak langsung Rasulullah nak kata apa? Kalau nak saya tak gila Rasulullah, sadar. Sadar. Tak, sadar. Kalau Rasulullah, walaupun cinta, kau sudah musuhan sudah pernah kawin kan? Dengan salah halal. Kalau na'am, kalau Rasulullah idhabu bihi farjumuhu, bawalah dia ini dan rajamlah dia. Andaikan dia kata, abika jununun, apakah kamu gila? Aku gila Rasulullah, langsung pergi dia, enggak langsung dibuatkan, enggak langsung dirajam. Tak? Tapi kerana memang ingin dibersihkan hati dia, tetap dia, memang aku ni bukan gila, aku ingin supaya aku dirajam. Qala Ibnu Syihab akhbarani Abu Salamah bin Abdurrahman sami'a Jabir ibn Abdullah yaqul kuntu biman rajamahu, aku adalah tergolong daripada orang yang merajamnya. Farajamnahu bil musalla, maka kami rajam dia itu dekat musalla. Falamma adnaqathu al-hijaratu haraba, manakala melemahkan akannya oleh batu, maka larilah dia. Oh sakit, lari langsung. Ternyata sakit juga ya kan. Fa'adrakna biharwati wa raja'nahu, maka kami dapatkan dia di Harwah. Harwah ini dekat Madinah. Tahu enggak kamu dekat bagian tabung haji di Madinah? Tabung haji, dekat tabung haji, dekat perumahan ada situ
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tahu masjid ijabah? Masjid ijabah tahu tak? Masalahnya sekarang umat kita yang depan ini tak pernah pergi ke Mekah, no? Yang pernah pergi sama saya pergi ke Mekah lah, tahu ya? Tahu yang kita pergi sholat di masjid ijabah, yang kita makan nasi orang Indonesia, ya kan? Sebelahnya itu kan ada masjid ijabah. Kesananya itu kan ada tempat orang Malaysia, pusat daripada Biro Haji Malaysia. Dekat tu namanya Haratu Al-Harah. Al-Harah istilahnya Harah itu daerah lah ya. Jadi kalau pergi ke Mekah, ke Madinah, ditanya ini apa? Ini nama tempatnya apa? Jangan diam saja. Tapi jangan pula seperti yang saya katakan tu ya. Setiap bukit, setiap gunung tanya, ini Jabal E, Jabal E. Kamu tahu kita Jabal E? Jawabannya Jabal Musy'arif E lah. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu annahu qala innal yahuda ja'u ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Orang Yahudi datang kepada Rasulullah SAW, pada karulahu, maka mereka menyebutkan bagi Rasulullah, anna imra'atan minhum wa rajulan zanaya, seorang perempuan daripada mereka dan laki-laki telah berzina. Maka Rasulullah SAW berkata Rasulullah bagi mereka, ma tajiduna fit Taurat, apa yang kamu dapati di Taurat tentang hukumannya? Bi sya'ni rajam, dalam masalah rajam. Faqalu nabdahuhum wa yujlalun, kami mempermalukan mereka dan mentajdid mereka, mencambuk mereka. Qala Abdullah bin Salam ni orang Yahudi masuk Islam. Dia kata apa? Kadzabtum biha ayatul rajam, kamu berdusta, dalam Taurat ada masalah ayat rajam. Fa'atau bi Taurati pada syuruha, kemudian datangkan Taurat dan dibentangkan akannya. Bahwa ahaduhum yadahu ala ayatir rajam, maka meletakkanlah salah seorang daripada mereka ya akan tangannya itu di mana, di ayat rajam, ditutupnya gini, tutupnya supaya jangan nampak. Jangan mereka ditutup supaya jangan nampak. Ini macam tak kata apa, tak berdebat sama puak Wahabi kan? Pernah kerja gitu. Jadi seorang tak nampak, ni begini, yang nampak cuma itu saja, yang tak nampak tu adalah kita dari kutu kita. Dah. Fawadu ahaduhum yadahu ala ayatir rajam faqara'a ma qablaha wa ma ba'daha. Yang dibacanya itu apa? Sebelumnya dan setelahnya. Yang di tangannya itu di antara keduanya, ma sebelah qablaha wa ma ba'daha. Dan faqala Abdullah bin Salam, berkata Abdullah, irfa yadak, angkat tanganmu ni. Farafa yadahu, maka dia angkat tangannya. Fa idza fiha ayatul rajam, maka ketika itu terdapat padanya ayat rajam. Qala sadaqa ya Muhammad, fa amara bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah SAW menyuruh dengan keduanya itu dengan dirajam. Faqala sadaqa ya Muhammad, fa amara bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah menyuruh mereka dengan merajamnya. Fara'aitu rajula, maka aku lihat laki-laki itu yazna ala mar'ati yuqihal hajrata, yaitu menelungkupkan perempuan tersebut dengan badannya, melindungi perempuan tersebut daripada apa? Daripada batu. Ya, menelungkup ni supaya menjaga daripada perempuan itu daripada batu. Ya dah, kalau sekiranya dah mati dia, kita mana lagi nak pilih apa ini? Ya, lempar juga. Nah, perempuan kafir, kalau memang dianya itu masuk kepada hukum Islam, apakah mereka dihukum sama seperti Islam? Sama seperti Islam. Cina pun Cina lah. Cina pun Cina juga lah. Derajam juga, karena mereka masuk hukum Islam, negara Islam. Itulah hukumnya. Orang boleh kita dirajam kemudian mereka tak dirajam, tak, itu berarti tak melaksanakan. Tidaklah kamu hukumkan hukum Allah itu kulluha, semuanya. Dah. Kalau kita dirajam, mereka juga dirajam. Sudah. Jadi kalau mereka berzina muhsan, maka mereka juga dirajam. Orang Cina dirajam, orang Hindu dirajam, orang semua dirajam. Kalau mereka berada pada hukum Islam atau ke negara
Dalilnya mana nih? Dalilnya ini Yahudi, ini bukan Islam nih. Paham? Nanti kalau kami menang, kami tak akan buatkan semacam murajam ya. Oke, nggak boleh murajam? Tak boleh. Sembarangan. Ini dalil orang kafir mesti juga buat hukum Islam. Nah, setahu kamu bagaimana? Tengok pembahasan masalah ini. Tengok pembahasan masalah ini menceritakan tentang masalah apa? Masalah orang kafir yang hidup di umat Islam, orang kafir yang hidup dalam hukum Islam dan negara Islam, hukum mereka sama dengan kita. Sama dengan kita. Udah. Kita umat Islam dilacak, mereka berzina suka hati, enggak dilacak. Oh, sembarangan. Kalau gitu nanti tengah-tengah jalan pun mereka buat sembarangan begini-begini, joget-joget sambil berzina. Ada kita dah payah. Paham tuh? Paham tak? Macam tak paham saja. Pening pada dah. Betul kau Ustaz cakap Ustaz ni kata. Nah, ini orang Yahudi. Ini tadi orang yang ada Yahudi. Sebelum lagi kita ceritakan masalah kisos. Kisos tadi itu orang Yahudi yang dilempar kepalanya, yang dibunuh. Karena dia bunuh apa? Perempuan. Mana kata hukum orang kafir yang hidup dalam negara Islam itu sama, tak berbeda dengan orang Islam. Siapa suruh tinggal di negara Islam? Siapa suruh tinggal di negara Islam? Kalau tak mau pindah ke Singapura, kalau tak tahu pindah ke China, banyak negara yang lain. Baru kali ini kamu dengar tak? Baru kali ini kau dengar? Iyalah, baru kali kau dengar. Sebab baru kali ini kau baca kitab Babul Hudud. Siapa yang pernah membaca Babul Hudud dalam kitab fiqih dan kitab hadis? Tangan. Ada pun langsungnya. InsyaAllah, alhamdulillah, yang penting kita sikit-sikit tahu kita hudud tu. Tak buatkan hudud insyaAllah di negara kita. Tak buat hudud di negara kita. Iya, jangan main-main. Melaksanakan hudud itu wajib hukumnya. Wajib bagi likulli muslimin wal muslimatin wal mu'minin wal mu'minatin wal qanitin wal qanitatin. Panjang lagi dah. Benar? Wasadiqin wasadiqat. Semuanya lah. Tapi perlahan-lahan, sikit-sikit. Orang kata apa? Perlahan-lahan tapi pasti. Pahamkan umat dengan makna hudud dulu. Ya, pahamkan mereka. Baca betul-betul, teliti betul-betul. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala law anna rajulan, jam berapa dah? 4:45. Anna Rasulullah sallallahu anna rajulan aw qala imra'an ittala 'alaika bi ghairi idnihi, seorang laki-laki melihat kepada kamu tanpa izinmu. Skodek apa namanya itu? Apa skodek? Skodek apa artinya? Ngintip ya. Ini skodek. Ngintip gini dia. Udah tanpa izinmu. Udah, pada tahu bi'asatin, kemudian kamu lempar dengan batu kecil. Bukan pun kau lempar dengan batu kecil, kau cucuk matanya. Dilempar dengan batu kecil ke cucuk mata ke, itu bagaimanakah? Faqata ainahu, maka kau maka tercungkillah mata dia atau buta mata dia gara-gara lemparan tersebut. Tercungkil mata dia, maka na'alaika junahun, maka kau tak berdosa. Tak berdosa dan tak wajib dibayarkan apa dan denda. Tak wajib bayar denda. Ini kenapa kau buat tengok ngintip-ngintip? Itu kan masalah. Makanya diharamkan ngintip, Diharamkan ngintip.
Ada hal yang boleh diintip. Ada boleh enggak? Benda yang boleh diintip, boleh. Intip kebaikan. Boleh tak intip kebaikan? Macam mana intip kebaikan? Asal usulnya semua yang mengintip tak boleh. Saya dulu suka mengintip saya dulu. Ini pondok kami kan papan-papan. Tapi saya ini orang yang paling malas menghafal. Saya punya kawan memang betul rajin menghafal. Sudah. Jadi saya inginkan supaya semangat saya menghafal, saya mesti ke rumah kawan saya tuh nengok dia. Dia ngapain? Kan gitu. Ini ada begini nih. Saya intip begini, Masya Allah, rajin kali kawan yang ngapal. Yang pondok-pondok itu biasanya pakai cat putih. Pulang ke rumah orang tengok, ini hidung kenapa nih putih-putih nih katanya. Ngintip kah? Hah? Papa kata ngintip tuh tengok rupa memang putih. Iya tadi ngintip orang ngapal. Ngintip orang ngapal. Pulang saya langsung ngapal saya. Memang kawan tu rajin gila ngapal. Matan Alfiah hafal dia. Al-Quran hafal, Matan Alfiah hafal. Kalah saya betul-betul. Masa kami itu dia nomor 1. Masa kami dia nomor 1. Dan hamba Allah yang paling malas nih, Masya Allah lah. Orang malas lah pula. Paling malas. Dah cerita masalah had, pembunuhan, had yang dalam tubuh sudah selesai semua. Masuk kita kepada had syirqah. Babu had syirqah. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qata'a fi mijannin qimatuhu wa bidatin tamanuhu 3 dirham. Bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam memotong tangan orang yang dianya itu mencuri tabir, harganya katanya itu adalah apa? 3 dirham. Hadis ini tak digunakan oleh mazhab Syafi'i. Kenapa? Karena ini sebagai khabar saja, bukan perkataan Rasulullah SAW. Bukan perkataan Rasulullah SAW. Jadi kalau perkataan itu lebih kuat dibandingkan cuma cerita. Ini sebagai cerita. Nah, hadis yang ke 356 punya saya lah, mengantuk tak tahu. Riwayat daripada Aisyah. Ini sebagai patokan dalam mazhab Syafi'i. Annaha sami'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul tuqta'ul yadu fi rub'i dinari fasa'idan. Diputuskanlah tangan atau dipotonglah tangan apabila dia mencuri pada 1/4 dinar ke atas. Di bawah itu tidak dipotong. Di bawah itu tidak dipotong. Jadi kalau dikatakan tak dipotong itu bukan maknanya dilepaskan. Dah, dicuri buat ta'zir. Paham? An Aisyah radhiyallahu anha anna Quraisyan ammahum sya'nu makhzumiyati allati saraqat, yang menjadikan mereka itu keadaan daripada seorang laki perempuan daripada Bani Makhzumiyah yang telah mencuri. Faqalu maka mereka mengatakan man yukallimu fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapakah yang dapat untuk berbicara pada masalah dia ini akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu wa may yajtari'u alaihi illa Usamah bin Zaid, siapakah yang berani atasnya kecuali Usamah bin Zaid, hibbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kekasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak ada yang berani, tak ada yang berani cakap kecuali siapa? Usamah. Bahkan lama Usamah tu, maka Usamah membicarakan tentang tersebut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka berkata Rasulullah, atashfa'u fi haddin min hududillah, adakah kau minta syafaat daripada had Allah Subhanahu wa taala? Ini perkara yang tahu ya, masalah syafaat ini biar tahu antum, masalahnya sudah sampai ke mahkamah. Masalahnya sudah sampai ke itu sudah sampai ceritanya kepada Rasulullah. Sudah. Summa qama, kemudian Rasulullah berdiri, bahtataba, dan berkhutbah dia, faqala innama ahlakal ladzina min qablikum annahum kanu idza saraqa fihim asy-syarifu tarakuhu wa idza saraqa fihim ad-dha'ifu aqamu 'alaihi al-had. Sesungguhnya celakalah orang-orang sebelum kamu yang apabila telah mencuri di antara mereka itu orang-orang yang mulia daripada mereka, yang jikalau mencuri itu datuk-datuk, datin-datin, tengku-tengku, tengkurap-tengkurap, menteri-menteri macam di Indonesia, menteri-menteri mencuri, apalagi orang-orang kaya mencuri,
ya, asisten mencuri. Idza saraka fihim syaribu taraku, maka mereka diamkan, maka mereka tinggalkan, tidak mereka laksanakan had. Wa idza saraka fihim dhaif, jikalau sekiranya yang mencuri itu adalah orang yang dhaif, orang yang lemah, anak kecil yang lemah. Terjadi di Indonesia baru-baru ini, anak kecil yang lemah dan miskin mencuri slipper, masuk penjara, dimasukkan mahkamah, kemudian masuk penjara. Heboh Indonesia murni, heboh. Ada dengar nggak? Nggak dengar? Heboh ceritanya, anak kecil umur dah 12 tahun, dah 11 tahun, dah berapa, pokoknya kecil lah masih, mencuri slipper di masjid. Ketangkap, masukkan ke mahkamah, ya, yang mencuri itu salah slippernya kena polis. Masukkan mahkamah, masuk penjara. Ada kata dimaafkan, katanya telah dimaafkan. Dah, ini permasalahan heboh Indonesia. Heboh. Kenapa? Karena masih banyak lagi kelas kakap, kelas kakap. Yang besar-besar yang mencuri kan ditangkap seperti itu. Kenapa yang kecil begitu? Ya, yang menteri-menterinya mencuri, yang kabinet-kabinetnya mencuri, yang anggota dewannya mencuri, tidak ditangkap, ya. Jadi inilah permasalahan seperti di Saudi. Orang Saudi kalau mencuri, orang Saudi kalau dia apa-apakan nggak ada masalah. Kalau orang pendatang mereka akan laksanakan hukuman. Nah, orang Indonesia dibunuh, orang Filipina dibunuh, India, Bangladesh dibunuh. Nah, itu orang luar. Jadi Saudi pun nggak melaksanakan Quran itu. Aqamu alaihil had, maka mereka melaksanakan had. Waimallah, demi Allah, lau anna Fatimah binta Muhammadin saraqat, waliyadzubillah, dan tak akan mungkin terjadi. Ya, ketika kita dengar hadis ini kita mesti yakinkan hati kita tak akan mungkin terjadi. Ini hanya permisalan yang tidak akan mungkin terjadi sebenarnya. Karena Fatimah ini orang yang paling cinta dan dicintai Rasulullah. Lau anna Fatimah binti Muhammadin saraqat la qata'tu yadaha. Niscaya kalau sekiranya Fatimah bin Muhammad ini mencuri, niscaya aku akan potongkan tangannya. Kana timra'atun dalam satu riwayat mengatakan kana timra'atun tasta'ilul mata'a wa tajhaduhu. Seorang perempuan, ya. Jadi ada yang mengatakan perempuan ini yang dikatakan perempuan Makhzumiyah tadi itu, meminjamkan barangnya. Bahwa wa tajhaduhu, kemudian dia ingkarkan. Fa'amar Nabi SAW biqat'iyatiha, maka Rasulullah menyuruh dia untuk memotong tangannya. Ini masalah kalau dia ingkarkan, bawakan ke mahkamah langsung lah. Ini angkanya hati-hati. Kalau memang kamu belum sampai kepada bawa mahkamah, jangan diingkarkan, kasih aja langsung. Nanti tiba-tiba potong dengan aku, potong tangan. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam utiya birajulin qad syaribal khamar. Sesungguhnya Rasulullah SAW didatangkan kepadanya seorang laki-laki yang telah minum khamar. Ini dikiaskanlah khamar, apalagi dadah, apalagi banggo. Ini katakan man yasab banggo, atau malam yasab banggo lam yanju, wa malam yasab hasis lam ya'ish, katanya. Banggo itu dadah itu. Hasis itu daunan, ya, daunan seperti ini, daunan ganja. Fajalladahu bijaridatin, maka ditajlidlah dia, dipukullah dia dengan jaridah, dengan pelepah, ya. Nahu arba'ina, seumpama 40 jilidan. 40 itu sakit juga, itu sakit kena ini. Jilidan daripada Islam tidak dibuka aurat dah, tidak dibuka aurat. Bukan dibuka langsung dengan apa, nampak punggungnya gitu, jangan. Itu bukan jilidan Islam. Qala wa fa'alahu Abu Bakar, dia memperbuatnya demikian juga Abu Bakar. Falamma kana Umaru, manakala sampai kepada masa jabatan Umar, istasyara nas, maka dia bermusyawarah dengan manusia. Faqala, maka dia berkata, nahwa arba'ina, seumpama 40. Qala wa fa'alahu Abu Bakar, memperbuat demikian itu Abu Bakar. Falamma kana Umar istasyara nas, faqala Abdurrahman bin Auf, akhaful hududi, ya, tamanun. Akhaful hududi tamanun.
Hudud yang paling ringan adalah 80 pukulan. Pak Amr bin Umar, maka disuruhlah oleh Umar untuk melaksanakan 80 pukulan. Allah tambah lagi 40. Habis dah. Tadi itu 40 sudah ada ringan sangat itu. Tiba tambah lagi 40, 80. Jangan minum nah. Ini kalau begini cuma pula dia nggak pernah tahu. Namanya orang kampung, tengok minuman. Minum. Air apa ini katanya? Gitu. Ini air apa ini? Atau opeki itu kampung atau datang daripada daerah mana, dari kampung sangat. Ini air apa ini? Air yang paling enak katanya. Sedapkah ini? Sedap. Minum. Oh, dia minum. Dia minumnya air tersebut ternyata rupanya mabukkan. Ini dia tak tahu dah, tak tahu. Makanya kamu mesti tahu dulu macam mana rasanya. Bukan cuma minum. Dari sini pula tahu kita minum baunya khamar, kan begitu. Ya, ganja juga demikian. Nah, jadi ada orang yang menyamakan khamar, menyamakan rokok dengan apa? Menyamakan rokok dengan dadah dan khamar. Dia mau hukumkan setiap orang yang mendadah mesti ditajlid selama 40 atau 80 tajlid. Oh, itu tak lain sekali. Rokok berbeda dengan khamar. Nah, sebab rokok itu tak memabukkan. Rokok tak memabuk. Ada orang rokok memabuk. Tak, dadah mabuk. An Abi Burdah Hanif bin Niyaz al-Balawi radhiyallahu anhu qala annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la yujladu fawqa 10 aswatin illa haddin min hududillah. Tidaklah ditajlid di atas 10 ya, dan ditajlid di atas 10 daripada pukulan kecuali daripada had dan had Allah SWT. Maksudnya begini, kalau kita nak buatkan hukum ta'zir, maka kita tak boleh mentakzirnya di atas 10 pukulan. Sebab kalau di atas 10 pukulan itu sudah masuk kepada masalah had. Kalau nak tentukan had mesti sesuai dengan konun had dalam Islam. Faham? Jadi ta'zir ni adalah hukuman yang ditetapkan oleh pemerintah kepada orang yang melanggarkan daripada apa? Hukum. Dan dia ini langgaran hukum tersebut bukan bagian daripada masuk masalah hudud. Sudah, maka pemerintahlah yang menetapkan hukuman tersebut kepada mereka. Paham? Jadi kalau begitu hukuman tersebut tidak boleh di atas daripada 10 pukulan. Boleh kita minta mereka bayaran. Ta'zirnya, kalau sekiranya kau buat begini, kau bayar begini. Kalau sekiranya kau buat begini, kau penjarakan sekian lama. Itu termasuk ta'zir juga. Kitabul Aiman wan Nuzur. An Abdurrahman bin Samurah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Abdurrahman bin Samurah, la tas'al imarah. La tas'al imarah. Janganlah kamu meminta pemerintahan, minta jabatan. Orang kita sekarang ni walaupun mulutnya kata tak ingin minta, tapi hatinya ingin minta. Berkejar-kejaran ingin mendapatkan kedudukan. Berkejar-kejaran ingin mendapatkan tahta. Berkejar-kejaran ingin mendapatkan apa? Pangkat dan jabatan. Alhamdulillah. Rasulullah kata jangan begitu ya Abdurrahman. Fa innaka in utitaha an mas'alatin ukilta ilaiha. Kalau kau diberikan kepadanya disebabkan oleh permintaan kamu, maka diserahkanlah itu segala bulat-bulat kepada kamu tanpa pertolongan Allah. Nah, wa in utita min an ghairi mas'alatin u'inta 'alaiha. Jikalau sekiranya diberikan kepada kamu tanpa kau meminta-minta, maka Allah akan menolong kamu atas mas'uliyah tersebut. Dah, tengok kalau kita sekarang ni buatkan stiker gambar, pilih aku ya. Nah, ini termasuk ya, termasuk orang yang ingin minta-minta daripada jabatan. Jangan lupa pilih nomor sekian. Tuh, kasih. Ingin jadi apa? Anggota dewan daripada perwakilan rakyat. Kasih. Saudara-saudara sekaliannya, kalau
sekiranya saya menjadi wakil anggota DPR atau anggota pemusyawaratan rakyat, insya Allah kamu semuanya tidak akan kelaparan, kamu semuanya tidak akan penyakitan, kamu semuanya tidak akan janji gobal. Bahkan orang janji, tinggal janji tapi tak pernah ditepati. Bila sampai masa musim kampanye, banyak janji ditebarkan, tapi bila masa musim tak kampanye lagi, tak pernah jumpa batang hidungnya. Betul tak? Ini orang Allah tak akan tolong dia. Nah, jadi jangan sempat kita minta benda-benda ni, minta apa. Tidak, mas'uliyah jadi pemimpin ni, Allah akan tanyakan nanti di akhirat. Mampukah kita adil? Sama diri kita sendiri pun kita tak adil, apalagi sama orang lain. Oh, saya adil Ustaz. Kalau kau rasa kau ni adil, kau lah orang yang paling sombong di permukaan bumi Allah ni. Saya orang paling adil, saya mampu untuk begini, mampu. Siapa yang mampu? Umar sendiri pun nangis, Abu Bakar sendiri pun nangis. Kau siapa di antara Abu Bakar dan Umar? Paham tak? Nasihat saya sama kamu lah, jangan ingin jadi ini itu dah. Saya tak bangga kau jadi Perdana Menteri. Tapi kalau kau jadi Perdana Menteri, jangan lupa saya. Apa perbedaan cakap tu? Saya tak bangga kau jadi Perdana Menteri kalau kau mencalonkan. Tapi ketika itu kau dikedakkan jadi Perdana Menteri, jangan lupa saya. Doakan saya, bukan saya mintakan harta kau. Jangan suzon dengan saya. Nah, ini Ustaz tidak ini juga dapat bahan dia ini. Wa idza alata anni ala yamini, jikalau kamu bersumpah ya, fara'aita ghairaha khairan minha, tapi kau lihat ada yang lain yang baik daripada yang kau sumpah. Maka fir'an yaminika, hendaklah kamu membayar kifarah daripada yamin kamu, wa'til ladzi huwa khairun, dan datangkan yang paling baiknya. Demi Allah aku tak akan mau makan daging. Ternyata sudah itu dia tak boleh makan daging. Bayar sumpah kau, makan daging. Nah, Ustaz kelima. ya. An Musa radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni wallahi insyaallah la ahlifu ala yaminin, tidaklah bersumpah atas yamin, fa ara ghairaha khairan minha, dan aku melihat selain itu lebih baik daripadanya, illa ataitul ladzi huwa khairun, kecuali aku akan datangkan yang paling baiknya, wa tahallaltuha, dan aku halalkan yang mana yang dia sumpahkan. Dah masuk kepada yang dirusuta sikit ya. An Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yanhaakum an tahliku bi abaikum, kamu dilarang ya bersumpah untuk ayah kamu dan ibu kamu, tak dibolehkan, haram hukumnya. Dia mengatakan kalau memang jadi gitu dah kebiasaan. Wa apa katanya? Apa dia? Wa abi wa ummi, wa bi abi wa ummi. Disumpah lagi demi Allah, itu untuk apa? Untuk kita kan. Ini enggak bersumpah dengan ayah dia sendiri. Demi ayahku, demi makku katanya. Boleh. Faman kana alifan falyahlif billahi aw liyasmut. Siapa yang memang ingin juga bersumpah, hendaklah bersumpah dengan kalimat Allah. Wa rabbi Ka'bah, begitu. Wallahi wa tallahi aw liyasmut, atau dia diam. Wa fi riwayatin wallahi ma alatu biha mundu sami'tu Rasulullah SAW yanha anha, demi Allah kata Umar. Ini pun Umar kata ni kerana ketika waktu Umar bercakap dengan bersumpah, Umar tak tegur dengan Rasulullah. Setelah tak tegur, tak buatnya lagi. Semenjak aku mendengarkan Rasulullah melarang daripadanya, dzakiran wala athiran. Dzakiran menyebutkannya dari diri sendiri, wala athiran bersumpah dari selain saya. Ya, yakni hakian an ghairihi, yaitu menceritakan dari orang lainnya, annahu halafa biha, yang dia itu bertahlif atau bersumpah dengannya. Nah, an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, wallahu subhanahu wa taala a'la wa alam. Insyaallah taala kita lanjutkan pada ba'dal maghrib ya, insyaallah. Dan insyaallah kita mudah-mudahan biidznillah, saya usahakan hari ini kita akan khatamkan cepat dan kita berikan insyaallah ijazah daripada kitab Umdatul Ahkam. Tinggal sikit lagi.
Berapa lagi? Ada berapa lagi? Ada 60 lagi.